Bo. Tini mui buma tai go. AGM ni mui buma. Pokjagwi de adike sogwi jakha na sinite. Leg piece sang dong. A very good morning, guys. Tini teisa haino hai chwng malai phikha. Tini church o video khai tongmani reason khe tini chwng AGM wngnani thangwi tongo. Chini sikla bodol ni wngwi, hwnkhe chini sikla ni president bo phai sok baikha. Tei ang phai sok baikha. Chwng kwrwi no tini oro maybe chini AGM chwng khlai mano. Borok to sok pai kho belai, time to 9ta o rijak, hwnkhe 9ta ni sai 9:12 rok wngwi tongkha. Mane rwchapnani nangwi tongkha hai tei. Borok phaite phaite tobo wng thango. Khoroksa khoroknwi chini deacon rok bo sok pai kho, hwnkhe ayang o deacon Surojit and bini logi song. And chini assistant secretary bo phai sok baikha, chini joto secretary rok phai sok baikha. Susto bhabe bwrwi rokni leaders rok. 9ta o chengma lai glak kha tini. Chengna khe chwng sim chenglai sina se tabuk. Ei. Twrwk twrwk phaibai no. Nokni khe mai chabai sila sa. Mai chabai. Ma nang sing lai ta. To jai hok, chwng tak twrwk twrwk. Oroni je tongma mote khaino thanglaigrana kho. Aswk kunu hoi hulangna nangya kho. Bebakno jora wngnai. Yang sini takhuk kisa twi phaikha all night prayer fasting ba fasting na. All night prayer fasting. Basically rok tong lai. Kok khe puila no ang natok natok sanai. Ang na. Ang chini motha kwbangma borok tong phano. Kha phai nung swng khe, taklai bisingo hwnkhe, kisa kok cha bai no bago hwnkhe chini motha. Phiya, Khlai laina, fasting prayer, abo hwnkhe khe 16 tarik, chwng khlai laina, 16 tarik 2024, fasting prayer. Aro bwrwi rok ni bagwi manjakha 18, tei chwla rok khoroknwi. Abo hai khe chwng fasting prayer khlai laina. Tei ni number 2 o tongo, nukhungo tok masa, abo bo chwng rwlai no tongo. Tam, tam rwnai ba nwng ano mo? Mo mui okra. Mui okra? Mui okra ya hi. Mui tam hwnani? Mui buma. Mui buma. Tini mui buma tai go. AGM ni mui buma. Pokjagwi de adike sogwi jakha na sinite. Leg piece sang dong hala. Wak piece simo. Pork piece. Onai. Ya bol di. Bekereng se warjak ga. Bekereng. Wak bekereng. Hok laha, bekereng nangjak. Bahan jika. War to mano na gere. Mano, mano, ma, abo kok. Omo bising surubi ya chaibar. Oi, oi, oi. Paikha. Paikha. Sikla count khai tongo. Chini mothani sikla rok belai crisis. Tabuk jotono maitram thangjak mang. Pagi thaklami. Bwrwi chalo chwla se. Kok suklani. Twiphang. Oh, twiphang. Ang thanai ambo. Bapa. Mane je phai tongnai active church o. Kannago. Happy. Bo. Kanai colour rwmani paikha. Sijak. Oro se, oro se sinji phurda khubla. Yang phurya ku. Salom. Basram soi soi. Basram soi soi. Oh, sarung tongmani. Meeting to paya kho. Tak mai se paikha. Bwrwi start nai. Kisa cha nang bagwi demand bongni. Cha kisa bazar booking khai rw phaimani. Hai phano wa cha twlangjani manwi kwrwi. Abo ang tak nahar thangwi tongo. Chini church ni je utensil tongmani, habwi naigra tam tong, khe amo bai khe rwnai hai tai ko. Sarung tongmani ekdom awesome. Mai bo sajak, thuna musuk nokha khe.